КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гьенеккулел. Жакъа ккола талат къо, 27-абилеб май. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Петербургалда тӀобитӀараб халкъазда гьоркьосеб экономикалъул форум дандчӀваялъул заманалда Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас ва Санкт-Петербургалъул губернатор Георгий Полтавченкоца гъулбасал гьаруна дармилгун экономикияб, гӀелмиябгун техникияб ва культураялъул рахъалъ кӀиябго регион цадахъ рекъон хӀалтӀиялъул къотӀи-къаязда. Документалда абулеб буго, 2014-абилеб, 2018-абилеб соназе бугеб планалъ гьоркьоре рачуна гӀелму-лъай кьеялдасан байбихьун производстволъул кооперациязде щвезегӀан гӀемер рахъазул суалал. Гьелде щвезегӀан Петербургалъул губернаторас загьир гьабуна кӀиябго регион цебеголдаса нахъе лъикӀаб гьудуллъиялъул гьоркьоблъиялда бугилан. Гьелда гьоркьоб шагьаралъул гӀумруялда Дагъистаналъул общественнияб цолъиялъ жигараб гӀахьаллъиги гьабула, ян абуна хадубги Георгий Полтавченкоца. Жавабалъулаб кӀалъаялда Дагъистаналъул бетӀерас лъазабуна Санкт-Петербург кидагоцин экономикалъул рахъалъ бечедаб нахъратилъун букӀанилан. Рамазан ГӀабдулатӀиповас Петербургалъул форумалъе къиматги кьуна. Жакъа Россиялда кӀвар цӀикӀкӀарал суалазул цоялъун ккола регионазул бухьенал загӀипал рукӀин, ян абуна Дагъистаналъул бетӀерас. Дир пикруялда, нилъер дандчӀвай гьеб хадубккунисеб цебетӀеялъе лъикӀаб гъоркьлъелъун ккола. Рамазан ГӀабдулатӀиповас Санкт-Петербургалъул губернаторасе баркала загьир гьабуна Расул ХӀамзатов рекӀелъ цӀуниялъухъ. Рехсей гьабулеб барельеф лъун буго Петербургалъул университеталъул филологияб факультеталъул азбаралъуб. Георгий Полтавченкоцаги Дагъистаналъул бетӀерасе баркала загьир гьабуна республикаялда гӀумру гьабулел блокадаялъул ветераназе фашизмалъул блокадаялдаса Ленинград эккен гьабун 70 сон тӀубаялъул юбилеялъул тадбиразда гӀахьаллъаралъухъ. Цадахъ Георгий Полтавченкоца лъазабуна Санкт-Петербургалъ хӀисабалде босун букӀин Дагъистаналъул цебегосеб шагьар Дербенталъ 2000 сон тӀубаялъул юбилеялъул тадбиразда гӀахьаллъизе. Рес цӀехолеб буго Дербенталда Пётр Первасул пантеон рукӀалде ккезабизелъи. Гьелда бан Рамазан ГӀабдулатӀиповас абуна, «Петровский Дагъистан» проекталъ Дагъистаналъул тарихалда ва гьеб Россиялде цолъизабиялда Пётр ТӀоцевесевас кколеб бакӀалъул. Рамазан ГӀабдулатӀиповас ва Георгий Полтавченкоца гьединго гьоркьор лъуна кӀиябго регионалъул гӀолилазул, лъай кьеялъул, культураялъул, цоцазул хӀалбихьи гӀахьал гьабиялъул ва гӀемерал цогидалги рахъал. ТӀолабго Россиялдаго гӀадин, сон нилъер республикаялдаги байбихьана гӀаммаб гьоркьохъеб лъай щвеялъул цогоял пачалихъиял экзаменазе. 27 000-ялдаса цӀикӀкӀун гӀолилав васас ва ясалъ жидерго лъаялъул балугълъи бихьизабизе ккола. Цогояб пачалихъалъул экзамен кьезе республикаялда хӀалтӀизе лъугьана 119 пункт. Араб соналъ ЕГЭялъул букӀараб даран-базар бицунеб хабаралъухъ гӀенеккараб мехалъ, исана низам цӀакъго кьварараб букӀине буго. Щибаб пункталдалъун руго видеонаблюдателал. Гьезда тӀадеги мадугьалихъ бугеб Ставрополь краялдаса республикаялда экзаменалда хадуб хъаравуллъи гьабизе 100-ялдаса цӀикӀкӀун чи вачӀун вуго. БукӀинесеб ракӀбацӀцӀалъиялдасан гӀуцӀула, ян абуна республикалъул лъай кьеялъул, гӀелмуялъул ва гӀолилазул политикаялъул министрасул заместитель Ширали ГӀалиевас. Жакъа кӀвар цӀикӀкӀараблъун ккола Дагъистаналда школа лъугӀулел гӀолилал васазе ва ясазе гьезул лъаялда рекъон мустахӀикъаб къимат кьей. Россиялъул Федерациялъул хӀукуматалъул председатель Дмитрий Медведевасул тӀадкъаялда рекъон цого пачалихъияб экзамен кьей республикалъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас жиндирго хъаравуллъиялде босун буго. Гъуниб районалъул Сугъралъ росдал жамагӀаталъул данделъиялда хӀукму гьабуна росу цӀунулеб гӀолилазул къукъа гӀуцӀизе. Цебеккун лъазабухъе, 9-абилеб маялда КӀудияб ВатӀанияб рагъдаса тӀад руссинчӀел ракӀалде щвезариялъе лъураб памятник гьениб кьвагьизабуна. Хадусел къоязда автоматазул ва гранатомётазул цӀад базабуна республикалъул жанисел ишазул министерстволъул хӀалтӀухъабазе. Гьелъул хӀасилалда лъабго чи хвана, анкьго чи лъукъана. ЖамагӀаталъул данделъиялда гӀахьаллъана республикаялъул БетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъул нухмалъулесул заместитель Артур Исрапилов, Дагъистаналъул Общественная палатаялъул председатель Суратла ХӀамзат ХӀамзатов, республикаялъул БетӀерасул гӀакълучи, гьебго росулъа Сатмар Амиров, Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялъул депутат Суратла Шамил ГӀисаев, районалъул бетӀер Пахрудин МухӀаммадов. КӀалъазе рахъараз бицана, чанго соналъ Сугъратлъ салафитазул балъгояб ячейка хӀалтӀулеб бугилан. Росулъ кколел законал хвезарурал лъугьа-бахъиназдаги гьезул гӀахьаллъи ва цебехъанлъи батула. ЖамагӀаталъ районалъул ва республикаялъул гӀадлу-низам цӀуниялъул ва цӀех-рехалъул органазде хитӀаб гьабуна такъсирчагӀи тӀатинаризе. Гьезул идеология росулъ киданиги хӀалтӀизе гьечӀо ва халкъалъ гьезул рахъ кколаро. ЖамагӀаталъ хӀукму гьабуна гьединал ячейкаби, гьелда жанир рахчарал салафитал росулъа къватӀире гъезе. Районалъул бетӀер Пахрудин МухӀаммадовас лъазабуна вагьабиязул рахчарал къокъаби ругеб Бухти, Кудали ва Хиндахъ росабалъги гьединалго жамагӀатазул данделъаби тӀоритӀизе. «РусГидро» акционераб обществалъул Дагъистаналъул филиалалъул ЧӀикӀаб ГЭСалъул производствалъул программаялда рекъон 251 мегаватт къуваталъул кӀиабилеб агрегаталъе капиталияб ремонт гьабизе байбихьана. Гьеб халат бахъине бегьула анлъго моцӀалъ. Исана 40 сон сверула гидроэлектростанциялъул тӀоцебесеб агрегат хӀалтӀизе биччаралдаса. Гьелдаса нахъе республикаялъул ва Севераб Кавказалъул мадугьалихъ ругел регионазе гьоркьоса къотӀичӀого электроэнергия кьолеб буго. ЧӀикӀаб ГЭС ккола Севераб Кавказалда бищунго кӀудияблъун. Араб шамат къоялъ МахӀачхъалаялда тӀобитӀараб гавулъ 30000 чи гӀахьаллъана. Районазул администрацияз, муниципалияб предприятиязул коллективаз, учрежденияз ва организацияз шагьаралъул къватӀал, паркал, азбарал ва цогидалги общественал бакӀазда рацӀцӀа-ракъалъи гьабуна. Республикаялъул печаталъул ва информациялъул министерствалъул ахӀиялда рекъон Дагъистаналда гьоболлъухъ рачӀун рукӀана Нижний Новгород областалъул вакилзаби. Гьезда гьоркьор рукӀана информациялъул алатазул вакилзаби, гӀолилал, активистал. Сергей Кучинил бетӀерлъиялда Нижний Новгородалдаса вакилзабаз сапар гьабуна тарихалдалъун бечедаб Дербент шагьаралде. Хадуб тӀобитӀараб цадахъаб данделъиялда кӀиябго регионалъул вакилзабаз загьир гьабуна Дербент шагьаралъ 2000 сон тӀубаялъул хӀурматалда печаталдасан, телевидениялдасан ва радиолъул программабаздасан шагьаралъул тарихалъул, гьелъул гӀадамазул сонсияб ва жакъасеб букӀинесалъул бицине. Нижний Новгород шагьаралъ тӀасияб соналъ 300 сон тӀубала. Дагъистаналъул печаталъ ва электронияб информациялъул алатаз гьединго хӀисабалде босун буго рехси гьабулеб областалъул, гьелъул шагьаразул, росабазул тарихалъул заманалда бицине, гьелдалъун кӀиябго регионалда гьоркьоб гьудуллъиялъул бухьенал гӀатӀидаризе. БахӀарчияб Новороссийский шагьаралъул къватӀалъул цоялъе кьун буго Дагъистаналъул халкъияв поэт Сулейман Стальскиясул цӀар. Гьал къояздайин абуни гьениб мемориалияб къоно рагьана. Гьеб лъугьа-бахъиналда гӀахьаллъана лезгиязул Сулейман Стальскиясул цӀаралда бугеб театралъул директор Мусаев, Сулейман Стальскиясул цӀаралда бугеб рахӀму-цӀобалъул фондалъе нухмалъулев СагӀид ХӀажиев. Дагъистаналдаса гьалбадерица шагьаралъул нухмалъулезе баркала загьир гьабуна кӀудияв поэт рекӀелъ цӀуниялъе, къватӀалъе Сулейман Стальскиясул цӀар кьуралъухъ ва хьул гьабуна Новороссийск ва Дербент шагьаразул халкъалъул гьудуллъиялъул бухьенал гӀатӀилъизе рукӀиналде. РакӀалде щвеялъе, Дагъистаналдаса гьалбадерица бахӀарчияб шагьаралъул музеялъе кьуна Сулейман Стальскиясул портрет ва лъазабуна исана шагӀир гьавуралдасан 145 сон тӀубанилан. 27-абилеб май ккола библиотекабазул хӀалтӀухъабазул къо. Жакъа Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб миллияб библиотекаялъул нуцӀби рагьахъе рукӀине руго. «Дие бокьулеб тӀехьги дунги» абураб республикаялъул лъималаз рахъарал суратазул конкурсалъул хӀасилал гьаризе руго. Болъихъ районалъул централияб библиотекаялъул хӀалтӀухъан МухӀаммад Исмаиловас жидерго жакъасел тӀалабазул бицунаго гьадин лъазабуна. Гьаб ахираб кӀиго-лъабго къоса захӀмалъул мунжа чӀей гьабун хӀалтӀи вуцӀана. ТӀониса рагӀана тӀоцебесеб бачӀин гӀелалъул гьун хӀалтӀаби, потому что ахир заманалда жаниб гьебесиги рачӀунел гӀадамал далъун, цебе букӀараб статус гъосо тӀагӀун букӀана. Гьеб хӀисабалдаги босун жесцинги цун гьадинал суалал цере нилъеда гьабужо. Усман абизе ккезе буго хатӀа, гьелъул хъатан организация библиотечного пространства привлечения читателей абун. Обеспечение доступности библиотечных услуг абун. Привитие читательского навыка, информационной культуры абун. Цинги увековечение памяти нилъер гьадал хвалал гӀадамазул, цинги гьезул хъатан патриотическое воспитание гьабулеб хӀакъалъулъ. Нижер тӀад кӀудияб кӀелчӀи абун нилъер тӀаде экологическое воспитание населения, гьеб бахъатал нижер буго, экологический десант абун буго цо клуб библиотекалазани. Экологический патруль абун буго нижер гьаниб, отдельно специальная корреспондентская группа, кинаб бакӀалда мусоралъул хӀал бугеб гъоб бахъун сураталдасан фотографиял ритӀула, цинги учреждениебазда, цинги руководителязухъ, гьединаб хӀалалда гьабула, цинги культпросветительная работа буго, цинги. Ахир заманалда нижер посещение ккана библиотекалъ 32 056 посетителасагӀан. Кутакалда захӀматаб хӀал буго население от 25 и дальше. Гьенир нижер цебе букӀана 9 процент. Гьанже къотӀасан нижеца бахъизе букӀана нижер 13,5 проценталда. Эсир бикъинаб хӀалтӀаби буго нижеца, гьединго население с ограниченными возможностями абун. Гьеб нижер эзан мадагъадалда хӀал рахъалда буго. Аб ахир кӀиго соналда нижеца «Дарите чтение» абун специальная акция буго гьабула, дошкольный учреждениебазанде темазулгун нижего читатель подготовить гьабулеб рахъалдасан. Гьелъулги цинги нижер особенно Чебурашка детский садикалда жани положение лъикӀаб хӀалалдахун буго. ЧӀиял тӀахьал ругел рачӀунел нужее? Местный фондалдасан рахъалдасан гьечӀониги, нижер субсидия бекьулаан, ахир асаго соналда жани бачӀунеб буго, 130 тысяч рачӀун нижер федеральный бюджеталдасан. Цинги гьелсан кӀварал жо росу. А так, чӀиял тӀахьал росулъ лъикӀаб букӀана, нижер гӀемер тӀахьалго, регулкӀал тӀахьал, гъоб уже зрачность гьечӀого сулхемуазе гьанже гӀадин гъоб наглядный къадар гъодин гъоб бецин гьечӀо, бугониги ахир дагьа-дагьал ккун федеральный бюджет бачӀунеб буго. ГъотӀасан нижеца цинги нижер библиотека лъугьана, лучшая библиотека 2017 года, амма нижер диплом бищана нижер, гьединго цадахъ 100 тысяч рублей грантги щвана, гьелъухъ нижеца нижего библиотекалъе мебель босана. Нижер лъималазул процент бахана 59,8, это почти 1200 цӀадахъан нижер лъабго школадухъан, таслиан тебалат, основном нижер 870 чи нижер уже охваталда буго. Гьеб нижеца кӀудияб гъоблъун рикӀкӀула, гьеб бахъатан нижер положение лъикӀаб буго. Цо дагьаб гьаб чӀахӀиял элдахунги от 25 лет и дальше, процент сокращение гъоркье буго. Ну, нижеца обязательно тӀад борхизабизе хӀалбихьабизе буго. Темаза мутӀлуб сказки, повесть, экологическая культура цӀакъ хираб буго гьезие, цинги приключенческий жанр гьелеб буго обязательно бокьулеб. Нилъерго поэтазулги кӀудиял гъирарал цӀалнеса уже цӀакъ бецин хӀалда ана жира Расул ХӀамзатов вукӀараб мероприятие. По патриотическому воспитанию, нравственному воспитанию гьабулеб хӀалтӀа гӀемер жинца хъайсавула именно Расул ХӀамзатов тӀахьазухъ гьеб гьес лъималазда тӀад бокьула. Из дагестанских литераторов. Лъего хъадарахъазул Расул ХӀамзатов, ТӀаса ХӀамзатов, нижер цайсанаб букӀана мероприятие, нижер букӀана День родного языка, абун бугин, февраль букӀа праздник алжани, аварские поэты, писатели амун, Абаси МухӀаммадилгун цинги, гьесул творчествогун данделъиялда хадур, гьеб театр рахъатан нижер лъимал кӀвар цӀетӀула. Диб бокьун буго тӀолго Дагъистаналда ругищинаб библиотеказда бачине, тӀад бачӀунеб библиотеказул къо, гьайгизе сахлъи, аваданлъи, рохел, диб бокьун абизине, пока жива библиотека, живёт культура. Москваялдасан МахӀачхъалаялде бачӀунеб пассажирал рачулеб Ту-204 самолёт техникаб гӀиллаялдалъун Минводиялда рещтӀине ккана. Цогидаб самолёталъ пассажирал МахӀачхъалаялде рачун рачӀана. Республикаялъул наркологиялъул диспансералъул хӀалтӀухъаби щвана Гъизилюрталда бугеб санаде рахинчӀел лъималазул колониялде. Сапаралъул мурад букӀана гӀумруялъул байбихьуда ккарал мунагьазе гӀоло гӀайиб бецӀулел, эркенлъиялдаса махӀрум гьарурал лъималазе наркотиказул бугеб заралалъул бицине. Федералаб хъулухъалъул наркотикал ричиялда хадуб хъаравуллъи гьабулев кӀудияв оперуполномоченный полициялъул полковник МухӀаммадбег Гиевас, диспансериялъул врач-нарколог Яна Новиковалъ, республикаялъул лъай-кьеялъул министерстволъул бетӀерай специалист, эксперт Разият-ханум ГӀалиевалъ ва цогидазги жеги балугълъиялде рахинчӀел лъималазе бицана наркотикал гӀажал букӀин, гьел лъачӀого гӀумру къокъ гьабулеблъи, гьеб эбел-инсуеги цогидаб гӀагарлъиялъеги гӀазаб букӀин. Гьединго гара-чӀвари ккана колониялдаса къватӀире рачӀун хадур тӀаса рищизе ругел махщелазул, ахиралда ракӀ-ракӀалъго абураб РахӀму цӀобалъул фондалъул вакилзабаз лъималазе сайгъатал кьуна. Южно-Сухокумский шагьаралда рагьана Россиялъул халкъалъул культураялъул центр. Гьеб рагьана культураялъул кӀалгӀаялъул кьучӀалда. Гьеб тадбиралда гӀахьаллъизе ахӀун рукӀана мадугьалихъ бугеб Ставрополь краялъул Нефтекумск шагьаралдаса гьалбалги. Администрациялъул бетӀерасул заместитель Наталья Юрчикица шагьаралъул культураялъул хӀалтӀухъабазда, киналго нартихъабазда баркана Россиялъул халкъалъул культураяб центр рагьи. Данделъи лъугӀана Южно-Сухокумск ва Нефтекумск шагьаразул художествоялъул хӀаракатчиязул цадахъаб концерталдалъун. Цебеккун лъазабухъе арал гӀодор къояз республикаялъул ГӀали ГӀалиевасул цӀаралда бугеб спорталъул кӀалгӀаялда тӀобитӀана Эркенаб Гургариялъул рахъалъ халкъазда гьоркьосел къецал. Гьезда гӀахьаллъана 19 пачалихъалдаса речӀчӀухъаби. Дагъистаналъул команда майданалъул бетӀераб хӀисабалда живго жиндаго чӀун цебе бахъунеб букӀана. Гьелъие щвана 11 медаль: анлъго меседил, ункъго гӀарцул ва цо мазгарул. Къецазда чемпионаллъун рахъана ва меседил медалазе мустахӀикълъана Артём Гебеков, АхӀмад Чакаев, Камал Маликов, Альберт Сарипов, Жамалудин КъурбангӀалиев ва Муршид МутӀалимов. Чемпионазе ва призёразе кьуна къецалъул медалаздаго цадахъ грамотаби, гӀарцулал сайгъатал ва спонсоразул рахъалдасан къиматал призалги. Гьединал рукӀана цӀиял харбал. СагӀат 10-ялда тӀаме иргадулеб программаялъухъ. Киназго къуват кьеги хирияб ШагӀбан моцӀ кӀодолъиялда тӀобитӀизе.